Daj no mi rękawiczki. To zapomniały. Ty też spierdalasz już? Ty też już do domu jedziesz? Jak to co będziesz zrobił? Jedź do tyłu, nawet nie próbuj do przodu, nie ma sensu. Nawet tyle to nie ma sensu. Ja bym zawsze opuszczał się na... No mówiłem ci, kurwa, ja już tu przerabiałem ten temat. Lepiej do tyłu. Kurwa, dzwoniłem tu i chuj. Weź, siądź. Może na równo. Weź to na ten. Dobra, weź go Petrzek, wytnijmy go do góry po prostu, no. Dobra, przestaw przód tam, a tył tu. Dobra.
O,